nivyo seni yaratangaje ibyavuye muri ayo matora y'itariki 29 mugabo birazwi neza yuko ari amatora yabaye mu buryo budashimishije. Amatora yaniyamirijwe n'abatari bake mu basanzwe bafashanya no Burundi, bamwe bakaba baramaze no kuvuga yuko inzego zizoyavamwo batazozemera. Ivyo rero twe tuvuga tuti ko bimeze gutyo, iciza nuko abo vyega twokwicarana tukaraba ingingo nabanduka twofata kuri ivyo bibanza, kuko amatora murabizi ukuntu yatunganijwe hari n'ingorane nyinshi. None nka seni ntimuzi yuko hari abahunze bayivuyemo mu gusubirizwa vyagenze gute? Ntivyashitse naho mu bashinga amateka bavuga ngo abemeje abagiyemwo bashasha ngo ni 70 ingahe, harimwo n'umuntu yari yapfuye. None umuntu yapfuye yari gutuma umuntu aza kumutorera? Nimwumva yuko ivyo bintu birimwe amahinyu menshi cyane. Hanyuma murazi yuko akarere kari kasavye cyo kimwe n'ubumwe bwa Afrika bari basavye yuko twicarana abegwa n'amatora twese, hanyuma tugapfundikira hamwe ikirangamisi cy'ayo matora. None niko vyagenze. Leta ntiyabigiranye na seni n'abasoma mbike babo gusa. Ivyo rero murazi yuko yabaye mu vy'ukuri hariho ukutumvikana ku kirangamisi, yabaye hariho n'intumwa amakungu yarungitse kugira ngo afashe muri ivyo biganiro nyene vyari gutuma dushika ku kirangamisi twese duhuriyeko. Ntihagire rero umuntu agomba kwishira heza mu gihe wenyene ari watari karubahiriza impanuro za bamwe n'abandi ngo noneho acavuga ngo twebwe turiko duhemukira abantu. Ntamvo nimwe noba mfise yo guhemukira abarundi. Amakuba yose nagakubaguwe ugucumukura kwanje kose kugira ngo umurundi atwagwe neza, no kugira ngo inzego z'ibinzego yitoreye. Mugabo abantu batwawe kugikenye kuja gutora batewe ubwoba yuko no gupfa bashobora kwicwa ngo batagiye gutora, abandi gushika naho babagemurira amasandugu y'amatora muhira bakabategeka gutora.